Bwanyima y'abariisa kuguma nibetombeitera bamwe aha bashaho b'amatungo ab'omu magomborora ngu nibabashaba sente z'okubagyemera amatungo gaabo, mukuru w'entebe ya kataano, Rev. Samuel Katugunda arabwire abakurekyera aho omuze ogwe ngu ahabw'okuba omubazi n'ogwa busha okuruga omu gavumenti. Okwa gavumenti nibahoza kwonka ngu omushaho yateera enyama ngu bamushashure no baine esente zaabo abashaho Mbwenu ekyo nakyo niinyenda ngu mukimanye ku ndaahurira kuhurira omushaho orikugira ngu we nibamushashura ninza kumuza omu matu. Kandi hoona ayongyeire yaahiga abariisa n'abahingi ngu bareeteho emikono aha kutunguura entaasya yaabo ngu ahabw'okuba ebizibu byabo byona Minisitule terikwija kubiheza kwonka ngu ahu minisitule erahikye bagisiimireho. Ebizibu byaitu byona tebija kubimara. Tebija kubimara. Enguuto tebija kubizikora zoona, nari eby'emyanya endi yoona tebija kubikora byona. Ebiziba byona tebija kubimbura. Guruupu zoona ezimwe tizirikwija kuhikwa. Kwonka ahu biraahike, neija kubaho empinduka. Beitu ebyo bikiri aho, orikuruga omu minisitule y'eby'obuhingi n'oburiisa n'obujubi, Ahabwe Samwiri, ahigire abanyakazo obutareebera aha buriisa bwonka ngu kureka bejumbire n'omu purogyekiti ezindi ezirimu okutunga enjoki ngu ahabw'okuba nibireeta sente juba. Beneficial insects nituza kuba nitureeba enjoki hamwe na black soldier fly. Ezi ni technologies ezirikwenda ngu ziije ahabw'okuba niziyamba abantu okutunga sente omu jubajuba batakarinzire ebi ebirikuba nibireeta esente handi hakye. N'ahabw'ekyo abantu ba Kazo mubaase kwija mubaase kuba nimukora farmer groups, mukore ebibiina by'abahingi, mubaase kuba nimuhinga ebyenyanja, mubaase kuba nimuhinga omwani, mubaase kuba nimuriisa enjoki hamwe na black soldier fly. Kandi hoona Samwiri ayongyeire yaaraganisa abariisa kubareetera ebyoma by'okutungura omutindo gw'amate okwenda ngu garekye kugwa ebeeyi. Twine technologies nyingi abarikuba nibongyera omutindo aha mate nibaza kuba nibabaasa kubaha nanka ebyoma by'okwongyera omutindo aha mate, emotoka z'okutwara amate na artificial insemination kugira ngu ezi ente ezi enungi zibaase kuba niziija zibaase kuba nizibahwera abanyakazo. Beitu bo abariisa basiimire gavumenti ahabw'okuteekateeka aha muriisa n'omuhingi bakabareetera purogyekiti ezi ngu ahabw'okuba neija kutunguura aha ntaasya yaabo. Ninsiima gavumenti ahabwa puroguraamu nsya ei etureeteire nkaitwe aba implementer ba gavumenti projects na puroguraamu nitugyakira kandi twagisiima. Aba minisitule ku baatushomesa twashanga eri puroguraamu nungi erayamba aha muntu omuriisa n'omuhingi ahabw'okuba neeba neeyongyeraho entaasya ahabw'omuriisa. Amakuru aga gashakwa Siima Naume ahabwa Sky Television ag'enshonga omuri Kampala.